zoo na cov kwv tij, hmo no wb tau pom ib lub qhov tsua ntawm no mas cov nrooj taub txuab no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Wb tau cuab nag ntsooj, wb tau nkag los mus no, qhov tsua zoo nkauj tas zog li lawm. Kuv coj peb mus saib nram no seb zoo cas. Lub qhov tsua no mas tej zaum yog puag thaum ub ntshe muaj cov laus xab maim xoom qhaj ntshe muaj cov neeg los nkaum nyob rau hauv no na. Zoo nkaus li muaj taws muaj nruab tej, zoo nkauj tiag tiag lawm qhov tsua no, loj koom vam mus xwb, zoo nkauj tiag tiag lawm. Zoo nkauj tiag tiag lawm, pais wb nkag ntawm koj saib zoo cas. Ub yam, pom koj laj koj tsis nyob hauv. Ntxim muaj dab tsi, xuas ko taw xyab, xuas ko taw xyab, xuas tes. Dab tsi? Muaj dab tsi os? Koj laj los dab tsi? Ub yog, mos txwv AK. Cov no yog mos txwv hluav taws yog kawg. Mos txwv hluav taws, mos txwv hluav taws thiab dub yam hau no yog. Ho cov no yog mos txwv tsis hluav taws, mos txwv hluav taws. Soj saib thiab koj soj puas muaj dab tsi lawm. Muaj kaus poom nyab laj thiab. Tej zaum no tej zaum nyab laj yawg. Mos txwv, ob, plaub, rau, yim, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 20 mos txwv lawm. 20 mos txwv xwb ho muab tso no. Tuaj mus cuab nas na, tuaj mus cuab nas rau lub qhov tsua no tuaj pom na. Cov no mas yeej paub khav tiag mos txwv AK na cov no na. Pab share thiab, pab nias subscribe thiab na. No tej zaum wb yuav muaj tej qho zoo rau nej pom thiab. Leej twg saib pom lawm pab nias subscribe thiab, rau qhov tias clip no wb kuj tuaj nkag tuaj pom cov mos txwv no kuj yuav ua txawv tas zog li wb no. Lam li lam xwb na. Mos txwv AK nrog rau cov mos txwv hluav taws no mas xyov yog thaj Nyab Laj los yog thaj Amelikas tsis paub li lawm. Wb tuaj tuaj pom no ces wb thaij me ntsis no tso rau hauv YouTube hauv no xwb nej saib pom thiab no ces nej ho pab saib thiab na. Thiab ho pab saib tag lawm pab like pab subscribe kuv xoo YouTube no thiab. Tab tom dawj tag zog tim no seb puas yuav muaj lawv zais tej yam dab tsi ntxiv, tsam lawm yuav muaj nyiaj muaj kub tej nyob no, lawv thiaj li ho zais tej no cia na. No ces mos txwv kiag thiab na, mos txwv tiag tiag li ntag lauj. Dhau li ntawd lawm yuav rov qab coj nej los mus saib lub qhov tsua no txuas ntxiv. Siab tiag tiag li lawm. No ces lub qhov tsua ces zoo nkauj li zoo nkauj los rau pem hauv no lawm xwb. Zoo nkauj tiag tiag qhov tsua no. Loj loj li no laus li no nyuam qhuav pom zaum no xwb thiab. Txawv tas zog li. Suav tej kem no rau puag tod thiab. Kab nas ces du tiag tiag li lawm kab nas. Qhov tsua no mas zoo nkauj tas zog li. Thaij duab tag rov qab muab tso qhov qub no xwb na. Wb saib xwb na, tsis nqa mus tsev na. No ces wb tawm rov qab pais na. Rov qab mus saum ncauj qhov tsua.